Howraghat MAC constituency lapen Phuloni MAC constituency la chelangpet pen nelitum labangso sit and demonstration labangso aputhak kepadopon abangke aputhak ke lahenlo. Alamthe abangke lahenlo, nelitum non Karbi Anglong purthimi akemang pu alam aputhak pensi nelitum labangso dharna pado lapen labangso kachesong padolo abang, kachesong padopon la nangkok athe ke lahenlo. Purthimi akemang abang mesen, mate longle phelang patta kelongle atum ta longpo pu abangke mesen. Seta alongle doma avema abangke council pen pini anta survey damdelang. Survey damde pin pensi non abangke patta keron abangke kechenglo. Pini penlo kecheng. Alanglitum ke 11, 12, 13 lapen 14 ansi alanglitum kepajutpo. Lapen labangso kemang along Tuliram Ronghang lakh isi patta pi pusi alanglitum akemang dolo. Lapen laso kemang along ke komat masi kelongji abangke non ke angthek ta klangbomlo. Angthek kopilo pulo tangte non tribal atum aphan, ha Bihar pen kevang non tribal, Bangladesh pen kevang non tribal, West Bengal pen kevang non tribal atum aphansi non patta kipiji pulo tangte labangso a council abangke Sixth Schedule pu abangke lake avepin asonsi nelitum theklonglo. Lasi laso aputhak abangke nelitum labangso kemang, purthimi akemang abangke mesen seta chokchelang pusi nelitum ke kejongdunlo. Lasi labangso aputhak nelitum pini chesongponlo. Lasi kevangji arni jongsi rat aphan, inglong aso aphan klempi pamei pulo tangte aphrangsi survey abang klem damtha. Alongle ko-an ma lapen hala sarihima pu, Assamese atum abangke sarihima pu abangke alangtum langdamnelang. Lapen alongle a-Hemphu komat ma lata chininelang. Lapen isi nelitum birta rip thulonglo, parnisi het ta neliphan ta isi birta nangpidunlo je kedotang apatta alongsi, alongle apatta kedotang alongsi non abangke B form fill up pondet. Lasonsi non theklong. Pulo tangte lake patta ta lake hini dothukokpo. Lasi labangso kemang mesen seta apatta keron abang chokchelang pusi nelitum jongponlo. Lasi neli kejutsi kechiningri abangke lahenlo. Labangso akemang abangke prapjin pen klem pame nangji pusi neli pulo. Survey klem pamesi patta ron nangji, pen patta keron ke chiklo ejon akam kali, lakh isi pu ke lamso alam kali. Lamso kali lake. Pen longle pen halo hem isi ta kacharvo do, don rap ta kacharvo-i. Lasi labangso abangke ington nangpo. Jongsi ingtontelang pute nelitum kachesong dam ingtontedetji lake APHLC atum ke. Lapen Sixth Schedule ateng pensi nelitum pinangji, lake inglong aso atum aphansi patta abangke pivek nangji. Non abangke Pawan Kumar Rai amonit atumsi la non tribal atum abangsi itum aphan patta nangkeronpo. Komat nangkeron pulo tangte, hala Kopili along ke MAC komatlo pulo tangte Pawan Kumar Rai. Halasi alongle nang alongdunde abangsi non itum aphan patta nangkeron pulo tangte itum ke lake chethan damjoklo itum abangke. Ilitum council along CEM do ta avedet atenglo lake. Lasi neli pudai abangke. Lapen non isi kejutsi neli kipudunji abangke lahenlo, Dorsing Ronghang, dak Phuloni constituency arlo along. Alangli Karbi atum alongle, atum alongle cancel pidetsi kaprek amen thapthot. Hala ta periodic patta kedotang. Periodic patta kedotang alongsi cancel pidetsi komatne amen thapthot labangke. Nelitum abangke laso aputhak keklem abangke MLA Dorsing Ronghang aphan nelitum ke pinremlo ke. Jongsi nangli lason cancel hai pulo tangte hala non tribal kedo Bangladesh pen kevang, West Bengal pen kevang, Bihar pen kevang atum apatta abang cancel paphrang tha. Neli pu abangke. Lasi alangliphan chiningrilo. Laso cancel abang ta prapjin pen alang chi-en serak nangpo. Lapen aphrang pen kedover apatta abangke padover nangpo. Neli pu abangke.